ואתה תצווה את בני ישראל ויקחו אליך שמן זית זך כתית למאור להעלות נר תמיד באוהל מועד מחוץ לפרוכת אשר על העדות יערוך אותו אהרון ובניו מערב עד בוקר לפני אדוני חוקת עולם לדורותם מאת בני ישראל ואתה הקרב אליך את אהרון אחיך ואת בניו איתו מתוך בני ישראל אליך הנולי אהרון נדב ואביהו אלעזר ואיתמר בני אהרון ועשית בגדי קודש לאהרון אחיך לכבוד ולתפארת ואתה תדבר אל כל חכמי לב אשר מילאתי רוח חכמה ועשו את בגדי אהרון לקדשו לכהנו לי ואלה הבגדים אשר יעשו חושן ואפוד ומעיל וכתונת תשבץ מצנפת ואבנת ועשו בגדי קודש לאהרון אחיך ולבניו לכהנו לי והם יקחו את הזהב ואת התכלת ואת הארגמן ואת תולעת השני ואת השש ועשו את האפוד זהב תכלת וארגמן תולעת שני ושש מושזר מעשה חושב שתכת אפות חוברות יהיה לו אל שני חצותיו וחובר וחשב אפודתו אשר עליו כמעשהו ממנו יהיה זהב תכלת וארגמן ותולעת שני ושש מושזר ולקחת את שתי אבני שוהם ופתחת עליהם שמות בני ישראל שישה משמותם על האבן האחת ואת שמות השישה הנותרים על האבן השנית כתולדותם מעשה חרש אבן פיתוחי חותם תפתח את שתי האבנים על שמות בני ישראל מוסבות משבצות זהב תעשה אותם ושמת את שתי האבנים על כתפות האפוד אבני זיכרון לבני ישראל ונשא אהרון את שמותם לפני אדוני על שתי כתפיו לזיכרון.